Pemirsa, pengelolaan lu berbasis sumber ring Peken Tradisional Kota Denpasar sampun nyinahang hasilnyane. Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar nyiagayang nem mesin pencacah lu organik ring sawatara peken tradisional. Nenem mesin pencacah lu organik sampun kasiagayang ring Peken Badung, Kumbasari, Peken Kreneng, Peken Sanglah, Peken Cokroaminoto, miwah Peken Anyarsari. Kawentenan mesin inucap wantah pangupaya sajeroning nes parikrama ring peken ngutang lu ka tempat pemrosesan akhir. Pangelola pasar sampun ngawit ngelola lu organik ring wewidangan peken. Duaning asapunika, kabijakan sane sadurungnyane kantun mamargi inggih punika, pedagang utamannyane sane nganggen palinggihan kauduhang makta lunyane budal antuk kakelola mandiri. Anggota DPRD Kota Denpasar, I Ketut Ngurah Aryawan, saking fraksi Partai Gerindra, ngapresiasi pamargi inucap. Sakewanten, manut dane, kapasitas mesin sane kasiagayang inucap kantun alit, tur wau sida ngolah lu ring peken. Aryawan nureksain, pedagang sapatutnyane nenten wajib makta lunyane budal, mawinan pengelola pasar patut nyiagayang sistem pengelolaan sampah profesional. Nanging para pedagang kantun katetepang milah lu organik miwah non-organik. Wusan punika pengelola pasar patut nyiagayang regulasi pembuangan tur pengolahannyane. Mesin yang saat ini yang ada di pasar, yang ada di Kota Denpasar itu adalah mesin yang kapasitas kecil. Memang betul itu ada enam, namun, apa, pelaksanaan yang terjadi hanya mengambil sampah-sampah liar yang tidak dibawa pulang oleh pedagang. Ya, menurut kami tidak relevan seharusnya sampah itu pedagang itu membawa pulang. Tidak relevan, seakan kita tidak profesional di dalam tata kelola pasar. Harapan kami, gimana pihak pasar di setiap pasar yang ada di Kota Denpasar ini harus membenahi mekanisme regulasi dalam tata kelola sampahnya. Kalau kita berikan mereka, yang penting setiap pedagang itu melakukan pemilahan, itu kuncinya. Wajibkan mereka melakukan pemilahan, namun gimana regulasi pembuangannya itu harus dipikirkan oleh pengelola pasar tersebut, gitu. Kami tidak sependapat, apa, masyarakat yang berdagang di pasar tersebut membawa pulang ke rumahnya. Kebijakan Perumda Pasar nyiagayang mesin pencacah, wantah pangupaya nees ngutang lu ka TPA, yadiastun lu organik wantah sida kakirim ka TPA ping kalih awuku, pamargi inucap cihna kasumakenan nuju pengelolaan lu mandiri ring peken tradisional Kota Denpasar. Winata, Bali TV.